Twakutandikira omu puroguraamu y'eishengyero omu kasheeshe k'eriizooba. Sky TV nitushangwa Mbarara kandi notutungira aha channel 268 Star Times, channel 077 aha Zuku kandi omu nshuma etari ya hare nituza kubanjura na platforms ezindi eza satellite eturabe nitubaherereza. Ndi Boaz wa Mongoli omu kasheeshe k'eriizooba ahabwa puroguraamu yaitu ey'eishengyero kandi eriizooba twareetwa enshonga emwe tinyamunegyere erikukwata aha kihingwa eky'omwani. Ekihingwa eki N'ekihingwa ekitwireho omu myaka yabandizeho aho omu myaka ya kyenda abantu bakatamwa kyabura ebeeyi omwani bagutema basigaza entookye. Kwonka mbwenu omu biro bikye omwani guherize gwaba ekintu n'abariisa, n'abahingi, n'abashuubuzi buri muntu nairukanga agira akataka ateeye omwani. Kwonka ango omwani ei twaguretamu eriizooba nitwihirira aha kugwita ebitongore bya gavumenti. Gavumenti ekagira ngu twine ebitongore bingi ebirikukora emirimo erikwenda kushushana, mbwenu twagira ngu ebimwe ka tubigaite, ebimwe tubiiheho then ebindi bireebererwe ahansi ya ministries. Now kimwe omu bitongore ebiriza kurugaho n'ekitongore ekirikutegyeka omwani ekya the Uganda Coffee Development Authority, UCDA. Okwongyera aha bitongore nk'eky'amate ekya Dairy Development Authority, DDA, ekitongore ekya pamba, hamwe na NAADS ebiturikwenda kugarura ahansi ya minisitule ei barikweta eya MAIF, Ministry of Agriculture, Animal Husbandry and Fisheries. Kwonka ekitongore ekya UCDA abantu bamwe na munonga MPs abarikuruga omu myanya erikuhinga omwani okukira munonga aba Buganda bataireho okurwana kw'amaani bagira ngu UCDA ebaire nebatambira, ebaha embibo, ebasupervisinga mbwenu ngu UCDA yagaruka omu minisitule nebaasa obutaba as efficient therefore barwana munonga ngu UCDA egumeho. In fact n'akaruuru kateirwe omu paramenti habaho n'ebi tubaire tutakareebire aba MPs abamwe na munonga aba Buganda bagira ngu sipiika akonsipayaringire okuhamya ngu UCDA yarugaho ngu yagira ngu abagira ngu UCDA erugeho ni baingi kwonka omu actual numbers batariho. Habaho ebintu bingi So nitwenda kwebuuza omu kasheeshe k'erizooba, obwite ebitongore bya gavumenti twena tube nitukihagira. Ekya UCDA niki? Aba Buganda nibafa ki na UCDA ekateebwaho gavumenti egi eya nrm? Abakuhakanisa ngu UCDA etarugaho abaingi tibari na ba nrm. So owareetsire UCDA ni nrm omu bwire obwa General Museveni. So nitubuuza what is that contentious point about UCDA? Ekyakabiri. Tubuuza, yo DDA eka eriyo nekurugaho? Bo MPs abakujwekyera Kato corridor bo kabatari as vicious bo kabatakurwana kuhika aho. So niho turabe nitwetorora twine na lawyer kwetegyereza exactly speaker akakora ki ekyaretera abantu bagira ngu obundi tarakozire gye. Nabaasa kuba yakozire gye kwonka omu ndeeba ya bamwe oshusha ngu tarakozire gye. Akasheeshe aka nyine omukuru Mucunguzi Geoffrey. Mucunguzi Geoffrey abe RDC wa Ntungamo. Hati naija omu kye nk'omuntu wa NRM kandi nka kada. Nangwa takureebeka nk'omuntu orugire aha bwa RDC, still nareebeka gye. I am happy. I am happy. Abantu abamwe titukamanya ngu waaba otaine murimo oku kirikureebeka. Omuntu naaba ari omugaiga aine famire ye, aine buri kimwe, kwonka omurimo n'omurimo gw'okwajurira abantu. Kuhereza power and all that but we are glad twakwakiira. I am humbled. Bari gye abanyabushenyi? Munonga. Eeh. Niinyenda kutangirira abariyo nibatureeba, ntangirire banywani bangye abu mbaire ntahererukire, barimu na kansara waitu wa Kikaatsi, aba bataahi bangye ntwire nabo kandi tukiri omu kumoninga omwana waitu Lauben Lion ari omu guruupu yaitu ya Ntungamo tukamuziika eijo Ruhanga amuheereze ekihuumuro kirungi. Kandi eki waaba noogamba kugira oti ka nookireebeka gye, of course oshemereire kureebeka gye ahabw'okuba waaba ori omuka noohuumuraho kandi nooba otaine stress nyingi y'okugarukamu eki garukamu kiriya. Kwonka ekirikwenda kuhamiza abarikutureeba n'okugira ngu na hati ninkikora na gavumenti. Yes. Thank you. Nomanya okuruga aha murimo omuri South Korea hariho hakaba hariho president akaba yarugireho bakaba nibamucondooza bamusengyera aha police kumukwata akairukanga yayehanika. Erindi ihanga niriiha? Ni ni Honduras somewhere there naho president bakaba nibamurondera former president bakaba nibamurondera nawe yairukanga yayehanika. So. Oruga aha murimo nikiba kitorobi we thank you for that courage. I am humbled. Tonaho John ari aha naruga Busongora n'owa NRM akafeerwa nyinenkuru ou yaaba ateerera akaruuru buri izooba atamubuurize ati nteerere Museveni. John akayeragiira akyebera Museveni n'omukaikuru akatagira ati ku oraaze kuteerera oteerere Museveni. Kwonka akamukyebera bamwe omukaikuru akatwarwa we are sorry abamwe titwakuziikira kureka ekitari happening John ku okuba otariho program y'eishengyero tekubaho. The other day mukaba mwine omukoro gw'abasongora oku otariho program tiyabaho. Hati oferwe Nowarukutwara waves za TV. Oferwe grant ku wabaire otariho naitwe program titwagikora so we are not happy with you surely but thank God you are back. Mwebale muno abakukunda puroguramu enu, panalist abanyine hanu, Kana Mucunguzi, Kansala Orato, Honourable Kansala Kikaati. Ninsiima boona abaizire kutendekyereeza omukaikuru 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 Mariamu Kwegyere akahumura kutuusa aha myaka 16 y'obukuru. Nirungi akahumura kandi abantu bakaija okugumya famire n'okumusindiikiriza omu kitiinisa kye. Abantu boona nibasiima especially Kasese community nabagira hanu Mbarara na Fort boona nibasiima. Nyowe nkanye nteera akaruhuko kugamba kwonka akaba nanyesiga namanya ngu ekinkwenda nari ekinkugya kukora tikirimu kabi koona. So akatambuuza ati nitwija kuteerera oha? Aa. Obu first of all akaba naamanya ngu nitwija kuteera omusiri. Kuba akaba nandora ninteera akaruuru. Number two akaba naamanya ngu nitwija kuteerera abarundi nyima. Number three akaba akaba naguma omuka so akaba ari omuntu ow'okwija kumusaba akaruuru ati nanka nsabira akaruuru ati nkankabure. So Hati egyo privilege tinkigiine ahabw'okuba abatsigaireho baine amaani gaabo g'okweteerera. Kwonka nabwo, ekintu ekyo nkaba nkira kukigambaho aha ahabwaki abantu nibateera akaruuru kandi batakumanya eki barikuteera. Ahabw'okuba nkaba nkira kuteereza grandma omuntu noshanga omuteezi w'akaruuru minisita takuteerera foreign policy, takuteerera fiscal policy, takuteerera ki, Taxation. takuteerera ebintu byakuteerera. So Uganda norora USA yoona eija kugira obukaruuru. Nitwenda kugikopaho ebintu bingi muno kwonka enteera y'akaruuru tukyangire kugikopaho. Abantu baitu bari oku bariyo nikatwampara esaaha zinu bariyo nibanywa bariyo nibanywa hadati bariyo hati nabo nyenkya baije badusevinge nibo baraabebembera. Ehora niyo egyo Thank you. tukabiikiriza kwonka ningira ngu. Thank you. Busongora n'abantu barungi kushanga omutsigazi John nateerera nyinenkuru hati omu barindirira hati kandi Kenneth niwe atakuteera. Bahurira nokora analysis nogira manya shi Kyagulanyi ahabw'enki batamutwara mu kooti bahuriramu egyo statement okuteera aka president so Kenneth araza kushanga atakatandikire kuteera aha myaka ye kandi arakaza aha district they will allow him ateere MP, chairman wa district, chairman w'egombolola kwonka aka president bagira ngu no omugurusi amukyebera so so Yebare munonga omutebeekanisa. Kanso yatandikire ata erigo statement. Abaturikiize n'abari omu batureeba muriire kurungi. Hati noomanya waashanga emanzi nk'ezi omu studio nooronda n'oku oraasheke kubura. Hati John nitushaasha niiwe ahabw'okufeerwa nyakwenkuru yaawe. Kwonka omu kufa kwe yaakutambira okuhenda amateeka. Ahabw'okuba okuteerera akaruuru omuntu ataizire akeeyemerera hati nkyebera, nooba waahenda eiteeka. Egyo nibagyeta voting by proxy kandi omu ihanga eri tirikwikiriza. Noohikaho ogira oti ndi empumi nainga tinkumanya kuhandiika, batyo bakukyebera. Kwonka tokusigara wakigamba ki? Ekirungi Egyo statement yagireeta bwanyima. Egyo yagireeta bwanyima. Weeza yakigamba gye kandi itwe bakatushomesa obunyakandi nohurira buri kigambo. Yaagira ati, Akaasigara omuka nkamuteerera ahabw'okuba akaaba naakimanya. So, Producer atuyambe atuteere recording. Producer naabaasa kukatema Esaaha akatware. y'okuteera nimutwara kwonka obwire bwa kampeyini. Kwonka nimureeba ngu twasharamu kwenfosinga amateeka abarikukomwa ni baingi. Omusa yaakigamba confession. Takahwire edakiika ikumi. Kunyera SuperSport, kunyera SuperSport yareetera Aana n'eki neekikora. ka replay. Hati nooreeba abariyo nibatureeba nooreeba enkora y'amateeka omu ihanga omu yaija neetwara bingi. Kwonka ekyo bambe egyo yeri insight kandi abariyo nibatureeba ijo tukagamba aha nkora y'amateeka na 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 engyenderwaho oku zigyenzire niziija actually n'ogwo omuramwa ngu fittinga gye. Omu bintu ebi tutwire nitugamba. Nambwenu niinyenda kutandikira aha nooti y'okugira ngu akacweka aka abiri na kamwe omu constitution y'eihanga eri nikarwanisa discrimination. Eshaaha nk'egi ahi turikugambira, sipiika ashemereire kuba yaarekwire ahabwa discriminating and racism ei ayorekire omu We shall come to buheereza. that. Honourable Ndera Kenneth ni kansara w'egombora eya Kikaasi aha disiturikiti ya Kiruhura kandi niwe chairperson w'akakiiko ka WACS kandi nabwe niwe chairman w'abariisa b'egombora egi eya Kikaasi. Twakwakiira Kenneth. Nashemererwa Boaz. Oba omuziina rugwo ogwo guri gye? Reka mutereeze. Honourable akakutereeza. Gumizamu nogamba. Nashemererwa Boaz kumpereza omugisha ogu kusharinga platform na n'abantu bakuru aba kandi b'obwengye bwingi abu nyosire ninforowinga. Mbwenu kushanga tushutami kumwe I can't take it for granted. Kandi ninsiima munonga aba Kikaatsi abampaire abanteire omu positions ezi waaba nogamba. Obundi nibo babaasize kundeeta n'okuhika aha TV egi. Okay. So bari gye? Eh, bari gye. Kwonka noteera akaruru. Tugwisizeyo ebijura. Ebijura ni bikye yes kwonka nibihita nituhita okwezi kwa mwenda oku tubaire turi. Nituteekateeka ngu n'okwa 11 enjura neeza kweyongyera neegwa. Kwonka ahandi turi gye. So akaruru watandikire kuteera? Akaruru tinkahikize emyaka. So that is true tokuteera akaruru ka president? You see noreeba obururu bwa president omu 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 Uganda. Omu Uganda tibuka titukatungire nibuba butari free and fair. Nikyo kureebera tukaba twine polling stations nka 400 omu karuuru akahweire 2021 akaabaire kaine 100% voters kushanga ngu polling station eine abantu 100 kandi 100 boona baija baateera akaruuru tihaine ofiire, tihaine waataaha obugyenyi, tihaine orwarize boona baateera oburuuru. Mbwenu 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 ako n'akamanyiso k'okworeka ngu n'akamanyiso k'okworeka ngu ngu hariho polling stations ezi abantu bakushutama bakakyeberera abandi. Kare. Egyo ni confession number ya Ekirikubuuza niyo Confession number. bakakuteera akaruru iyo otarikuteera kabagira ngu tokahize emyaka. Thank you. Emyaka y'okuteera akaba president tigahikire. No, that is true. Omu magombora agamwe omuri omu myanya emwe ya category hariho abasigazi aba barigire makerere aba notakubisa Utakanuka. Especially omugisha muntu yaba yisimbe na Tumukunde. Those would be doubted ngu aba babaasa kuteera Tumukunde nari Mugisha Muntu. Those who have gone to school, those are not trusted so well. Kyakugora nitubakuma kwonka Muntu na Tumukunde aho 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 they can be lost. Niinyenda kutandika naiwe Honorata. Tutandike na na procedure. N'enki eki sipiika atarakozire gye obu embaganiire aha kwihaho UCDA? The, how did we arrive at the ayes and the nays? Ekiretsireho controversy. Hati omu As a paramenti, lawyer. omu paramenti enkora yaabo, akaruuru ka kataine contestation y'amaani. Noobuuza ngu abakusapotinga mugye ngu aye, abatakusapotinga no. Yaahurira omu matu ge ngu ayes baaba baingi, it takes the day. How is that verified? Haa, bakabaha obushoborozi obwo. It is not written, titeeka ngu riri aho kwonka sipiika niwe aine obushoborozi kugira ngu hati the ayes have it. Ku hakuba harimu abatakwikirizana nakyo, nibeemera. They stand up. Nibeemera. Bababara. Bashanga nibarenga abantu ana na. Na bataano. Nibakarivaasinga. Bakagarukamu. Bakagarukamu. Kandi yo eri contest mpango. Nibagira ngu buri omwe ayemerere agire ati niinye Honarebo Kada Mucunguzi kuruga Sheema Ni ego. I Ego. Patiking. Nimpagira. Actually okara obwata ogikwatako. Okoyemerera ogira oti nyowe Muhanguzi Honorato kuruga omuri Bukanga eyasigaireho I vote no. Batikinga no. Kandi n'aha nshagiki zaabo kuba baine system erikuba recordinga direct. Oza n'aha muzindaaro. Now hati ekizibu ekyabaireho, Sipiika akateekateeka ngu ekintu naaza kukitwara nk'oku kishemereire kuba kitwire nikigyenda. Mbwenu noomanya nibagira ngu nikwo bitwire, ekinya kikahiira omu nju. Akagira ati nikwo bitwire. Bariya baayemera. Aba opposition n'abandi abari omu abari omu gavumenti ababaire batakuhagira eky'okukwata Coffee Development Authority bakagimaginga na Ministry of Agriculture, Animal and Fisheries. Hati ku baagiye kubara baashanga enamba eri nyingi. So akaana aka naaragiirwa kukagarurayo. Kagarukamu akaruuru. Shana nk'oku twagambire, noijuka obu mba nimpa explanation omu constitutionalism, John akaba ari aha noijuka, ndikuheereza ekizampo kya chauvinism na parochialism. Omuntu kuteekateeka ngu emigambire y'aha maarwa n'oku tutaaha omu ka, twena omu maka gaitu twinemu enaama, nk'oku tukuriire aha, haine obu orikushanga nk'omu ba Kadamucunguzi n'aha Kabungo, nk'eka ebari ahaifo yaaba neeyenda kubaboora nainga eine omuze gu ebamanyamu, etakugira ngu ab'eka y'omugyenzi Nyakatukura, erikugira ngu bari ab'aha Kabungo. So that omu baabo oku kwakuba naakuroosingaho atakaamanya eki bariyo nibabagambuuraho nainga nibabanenya. So abantu ana na bataano bagira ngu itwe okuhurira kwaitu abantu abagira ngu ego tibo baaba bari baingi. So sipiika aba ashemereire kugarukamu akaruuru. Akaba ashemereire kuba naagarukamu. Hati nk'oku naakugambiire, nikyo nangye nimbyurudinga. Oreebire nibareeta ka recording arikutekinga part omu sectarian approach arikugamba egyo ei turikweta ngu ni loose talk. Nka hati emizindaaro eri aha, okafa gemerera ekintu okakibotora nikyo eki nangye ningyezaho kukugamba. Obwire bw'okugambira oti oti ba Kadamucunguzi hati okagira oti bariya ba Kabungo so that nka Kadamucunguzi yaaba naarabaho nainga ari omu mbuga atamanya ngu nibo bakugira ki. Hati we sipiika akeebwa yaarekaho omuzindaaro yaagamba. Tu yaagaruka yaatekinga part omu kukampeiningira enamba kweyongyera. That itself nikiba kiihaho iwe. Impartiality yaawe. Impartiality yaawe nikiba kyagitiiniraho. As the umpire. As the umpire oshemereire kuba Otaine rubaju. noohurira aba opposition, okahurira aba gavumenti, okahurira n'aba independents, okaihamu ekyakubaasa kuyamba eihanga eri. Ahabw'okuba nitumanya ngu sipiika aha level ya paramenti kuba sipiika wa paramenti nooba ori omuntu w'omutendo gw'ahaiguru. Wakyetegyereza? N'obu erikuba nk'abo aba disiturikiti, omuntu kuha obwa sipiika bwa disiturikiti nainga nk'ogu nk'oku ari minisita, haine enshutama ei otakushutamamu. Kwonka shi sipiika owa nrm we nawe yakora nshobi ki? Yagira interests za nrm at heart. Interests nobaasa kuzigira kwonka noora nka za Tanzania ezi nibagira ngu Tanzania first. Noora nka Americans nobu bariyo nibarwana yaaba nahendera speech ye nagira ngu God bless America. America first. So hati Mbwenu nikyo eki turiyo nitugambira aba ba kada. hati ahi turi ninkahi? Akaruuru takagarukiremu. So decision ehingwire ekihwire? Aa tekahwire ahabw'okuba nibaza kugigarurayo for second reading. In case aha second reading enamba ku zagaruka baaza ku movinga motion zagaruka zikeyongyera ashemereire kuba nakateeka aha vote y'engaro. I, Honorato Muhanguzi from Bukanga yasigaireho I vote this ahabw'okuba bamworekire ngu harimu contestation. By the way, niinyenda kworeka ngu oku oku okugarura ebitongore omu ministries n'ekintu kirungi ahabw'okuba ministry niziba ziine route kuruga aha local aha local council kuruga aha LC kwonka nk'ezo authorities haine emyanya ei zitakukoramu. Nyowe nkaba omwana nkaba ntakabareebaga owaitu Bukanga. Nkakora aha omu za TVs na radio mbarira iwe warabareebire mbainemu na office. Kwonka emyanya ei bakukoramu gye babakoreire. N'ahabw'ekyo tikugira ngu liberalization ninga kugarura ebitongore byona omu central government twena nitukyetegyereza. Bo bari nibabaasa kuba babaire nibareeba ngu nikibayamba kwonka ahabw'eki ekitwire nikibakorera bo bakora ngu ekitongore ekyo kigire ki? N'ahabw'ekyo ashemereire kuba aine okutu kundi okw'okuhurikiriza minority abaase kukintaguretinga na majority babaase kwihamu ekyakubaasa kuyamba eihanga eri. Kenneth, wihamu ebyo ebya legalize oku sipiika atwarize paramenti, n'enki ekikurwanisa abantu ngu UCDA egumeho? Iwe nk'omuriisa, DDA baagira ngu egaruke omu minisitule ya agriculture, ekirikuba nikikuteeza omutwe munonga niki? N'enki embuzi neha ei tutakureeba erikurwanisa abantu ba Buganda? Noreeba Boaz kuruga kuruga 1986 purezidenti obu aza omu bwebembezi kutandika omu 2001 hakaba hariho consensus purezidenti aine akaba aine abantu bakaba nibamwikiriza ngu ni purezidenti hakaba hakaba hatakabaireho okuhakanisa kw'amaani. So 2001 haija Besigye yareeta yayoreka ngu ni opposition candidate w'amaani. Twareeba n'abantu b'amaani nibehagura owa president nibagyenda na Besigye. So habaho president yareeba one of the ways okuguma n'obwebembezi haine ashemereire kutondaho ebitongore ashemereire kutondaho positions z'oku accommodatinga abantu especially from various Uganda n'ensi mpango eine amahanga 50 n'okushaaga so kureeba ngu buri ihanga waihamu abantu baaza aha meeza buri ihanga waihamu abantu baaza aha meeza because akakireeba ngu okugira owaanyu aha meeza Nikikira naiwe kutunga obuheereza obu wakubaire notunga omu by'okugira enguuto nungi you know n'ebeeyi y'amate kasita muba mwine minisita naruga owanyu ninga head wa authority nka UCDA. So twareeba ebitongore bingi nibi mushroominga kuruga 2000 from early 2000 kwija kwija kuza omu 2010 nihazaho ekitongore eki nihazaho ekitongore eki kitabaireho hatabaireho kuteekateeka munonga because waaza kutondaho ekitongore oshemereire kureeba Omugasho gw'eihanga n'okuderivaringa obuheereza aha bantu, okuhitsya obuheereza aha bantu, service delivery, efficient and effective service delivery. Kwonka tiharabaireho study y'amaani y'okworeka ngu hakaba hariho necessity y'okutondaho ebitongore ebi. Nk'oku hatarabaireho necessity y'amaani kureeba ngu hatarabaireho kukora research y'amaani kureeba ngu districts z'oku creatingaho zo zikaba ziri necessary n'ebindi n'ebindi. So twashanga twine ebitongore bingi kandi ebitongore byona ebyatonzirwe twashanga nibiiha buri kitongore eki orikutondaho nikiza kwiha aha muhi w'omushoro, nikiza kurya aha sente za tax payers. Twareeba nibi constraininga omuhi w'omushoro washanga kushanga nk'ekitongore for example budget ya 100% budget yaabo 85 ni salaries and wages, 15% niyo erikuza omu service delivery. Ni capacity building. Capacity building. So 2017 president yareeba service delivery of course nitumanya ngu one of the greatest failures za NRM ni service delivery. So yashutama yareeba okubaasa ku addressinga challenge egi eya service delivery neeha. Ku yagiire ku in fact abantu abo hakaba harimu permanent secretary PSST ogwo akaba atakabairekwo, akaba atakagiire omu position egyo kwonka akakora na General Saleh n'abandi bantu bagyenda bakora research kureeba ekyakubaasa kureetaho service delivery, ekyakubaasa kukatinga cost ya administration because nitureeba sente nyingi z'eihanga ziri omu administration. So ku baakozire research yaabo baashanga ngu ebitongore ebimwe Bakora research aha bitongore 507 na ministries nka 22. In fact omu ministries ezo hakaba harimu na Prime Minister's office harimu na, na President's office. So ku bakora research bareeba ngu twine kumaginga you know, ebitongore ebi ebirimu na UCDA ei turiyo nitugamba eriizooba kuta omu other ministries. Kwonka ku bagiire kureeta report, ministries ezi bakozireho research z'omu kumaginga tibazigambaho. President's office ninga Prime Minister's office nayo tibakora ki? Baikiriza ngu zo zirya zigumizemu kandi ebi binanki bigaitwe. Hati habaho interests z'abantu. Ku nandi head wa UNRA nindeeba nyowe impact ei nyine ninkiza na ministry ya you know ya Luweero Industries. Mbwenu ku nanindeeba ministry ya Luweero tumugikombayiningire n'eya Karamoja. Ngu mwiha minisita omwe kwonka nimwenda kwihaho UNRA kandi UNRA eine impact ekukiza ebyo ekikumanyisa muriyo nimutagetinga ki ekitongore butongore timuri aha kya service delivery. Omurimo gwangye. Hati abantu batandika kureeba maybe ekigyendererwa president akakireeta omu mutima murungi kumaginga agencies ezo because tukashanga ngu nitubaasa kusevinga trillion ya shillings buri mwaka twaba tumagingire ebyo. Kwonka the moment obu ba exoneratinga ministries, obu ba exoneratinga ebitongore ebimwe because ebitongore 507 tukashanga kinaana nibagira ngu bigume bigumeho nka National Water, nka New Vision, nka Makerere University because hariho ebitongore ebikwekorera sente zabyo ebitakusakinga ebitakusakinga muhi w'omushoro. Kandi twashanga ngu ebitongore hati nka UCDA kwenda kukora summary tushangire UCDA sente ezi ebaire nekora eryo eri kimwe omu bitongore ebibaire bitakusakinga muhi w'omushoro because nka for example nka 2023 bakaba baine budget ya 44 billions kwonka bakakora 88 billions nka mbwenu twashanga ngu bo nibekorera sente zaabo n'okushaazya bakora ki bashaazya mbwenu kandi kwokwimuka wagira oti biriya 88 birigye bigumeho. Hati bo Abaganda abakumanya ngu bagasiirwe omu UCDA, ekitongore kyabo kyo waaba ota Bagasiirwe ki ki itwe eki tutakumanya? waaba ota Masaka, waaza Masaka Boaz, ka coffin cash cow ya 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 Masaka na greater you know Buganda mbwenu nka region. Ahabw'okuba Buganda noshanga omuntu omuntu aine hiika 20 zoona zihingire omwani. Noshanga omuntu in fact enfumu enfumu eri Buganda erikugira ngu omwanyi tigurimba. Emwanyi terimba. Emwanyi terimba kunuya teriyo. Mbwenu twine twine ekizibu ky'okushanga ngu twine ebitongore kwonka nibisavinga ebitongore biri aha rurengo rw'eihanga Boaz kwonka noshanga kiriyo nikisavinga region emwe. Hati eshaaha ya debate ekihika bariya abatakutunga nka Northern Uganda ndeebire MP omwe okuruga omu Northern Uganda naagira ati hati nyowe mbwenu nk'omugasho gwa UCDA owaitu kagutariyo ati mbwenu Twafeereirwe naimwe mukore ki? Mufeerwe. So kuhendera Boaz ningira ngu twaba nitwenakitinga policy yoona ei turaabe nitureeta ebe eri national ebe neekatinga cross so that twaba nitugidiscussingaho turekye kuguma niturwashinga kureeta ebintu. Thank you. Kare rationalization bills ezo zoona zibaire nizireetwa ba ministers therefore president nazimanya. Ekya UCDA Ahabw'enki Purezidenti ateetsire nka MPs ba Buganda akabanza akatunga input yaabo bakatunga common position kyaba eky'amaani nk'ekya age limit tugire ngu haine consultations ezitarakozirwe? Yebare munonga Boaz, ningaruka nintangirira abataahi bangye abu nyine aha. Mbwenu UCDA terateirweho ahabwa region nanka nari nanka. N'ekitongore ekibaire nikisavinga nari ekirikuheereza obuheereza eihanga ryona. Obu twaba turi aha nitugamba aha kugaita ebitongore ebimwe, nimwijuka aha nka hati nambwenu Honarebo kansara waitu wa Kikazi wahura ku yatuheereza omuhendo gwa 15 kwonka hati nk'omu Uganda in common Ebi abataka barikumanya nibiba biri nka ikumi. Ebindi bakigamba osho tiwagamba nk'omubazi gw'ente omusya. Batakumanya ngu n'eki ekitongore kizire kita? Kiriho. Nyowe nyijuka assessment ei twakozire tukagira ngu ekitongore ekirashangwe nikitaasya kigaruka kikashaazya, ekyo bakiteho esira kigume nikitaasya. Kwonka eki barashangye kiteire orushekye omu treasury, omu kitwaro kya gavumenti, kitarikutamu kwonka nikinyunyutamu, ekyo kishemereire kurugaho ahakuba tikiri economically viable. Hati nambwenu nka hati washanga ngu nka URA abashorooza emishoro, washanga ngu okubongyeramu na sente n'abandi bakozi baingi nikiza kureeta emishoro yayeyongyera, hati ekyo kikorwe. Kwonka washanga ngu ekitongore nanka Kyona eky'okwihayo sente omu treasury n'okuha abantu emirimo, n'amazima emirimo ni mirungi kwonka kitarikutamu sente, kitarikuzitaasya, hati aho nihaba hariho obuzibu. Now, ahi nkiriyo ninteera tooki kwetegyereza, n'ahu abantu bamwe nari shi region emwe omu Uganda kushusha ngu omwani nibwo mbwenu bariku. Okashanga ngu nangwa specifically nibo baabaire bakibateereireho. Eky'okubanza, ebitongore byona ebiriho bikazaho in good faith. Omu mutima murungi. Omu mutima murungi. Ekigyendererwa n'okuhitsya abantu obuheereza. Kureka eki naataanaho kakye aha kya murumuna wangye nawe yaagira ngu ku haraariho ekiremire gavumenti ngu ni service delivery. Ku haraariho ekintu ekirwangisiriza ekozire successfully n'okuhitsya abantu obuheereza. Now, omu kukitaho haine abu baayetsire bakaba consultinga ngu naimwe mwine omwana mwenka n'ahabw'ekyo reero twabateeraho ekitongore nanka. Noonyetegyereza? Actually hariho n'enshonga ei batakahayilayitingire. Kwiha process y'ebitongore kubigaita etandika, hariho ebintu bibiri bihango ebyotsire nibibaho. Eky'okubanza, abarikuganyirwa omu bitongore ebyo okukira munonga abarikubikurira, okurenga ngu baaroodinga n'obu kwakuba okutamu akasente baakatamu, kwonka ekitongore kyabo tikyahinguzibwa nk'ekyarugaho omu paramenti. Egyo n'enshonga emwe. Kushanga omuntu naagamba nk'ohugire omutima otakumanya eki bariyo bamutamikire. Ekyo ni kimwe. Ekya kabiri, haabaho embariirira ei nkuteekateeka ngu nooshusha oti bakagyongyerera, eki baakweta exaggeration omu rujungu, kugira ngu ku barikubara compensation na buri kimwe kyona naki naki, bashanga ngu ziri esente nyingi munonga zitarikubaasika. Wanyetegyereza? So, kwonka amazima gari ngu haabaho challenges nk'ezahutaarize entaasya z'amahanga agandi obariirwemu na Uganda, nikimanyisa ngu hariho eki barikweta bridging the gap. Hati nk'obwa Covid, nk'ezi entaro za Ukraine na Russia n'ebindi, hakabaho gaps zahutaaza entaasya y'amahanga gatarikushushana obariiremu na Uganda. Kimanyisa ngu naitwe omu bajeti nituteekwa kureeba ahu twahinya Twigaze ekihengyere. kwigaza ebyo ebihengyere. So hati aho ekyo kyaba nikikorwa, tokwemerera okagira oti oti kandi ahabw'enki kyabaho itwe ab'akacweka aka tikyo turikwenda. Hati nambwenu wareeta nk'eky'okureeberaho kirungi, aba dayare kuza ahansi ya agriculture waanobuuza oti kandi abo abariisa akaba atatungaine. Hati niinyenda kukugambira ebyo ebintu baabita omu ministry obuheereza nibuza kugumizamu. Waabuuza omuntu, hariho MP omwe ndeebire nibamubuuza aha television kwonka yaashaasha enshaya ngu eki eki UCD nanka eki ekitongore ekirikukurira omwani UCDA eki barikukora kugira ngu aba ministry tibakubaasa kukikora at all nikiiha takigarukiremu gye. So hati abanyankore nibagira ngu ekireetsire Ekireetsire eifa nikyo kireeta eby'okushaka. Nikyo bagira ngu otarimirwe tatinduura. Hati twashanga ngu hariho ebihengyere ebiri ahansi y'ekitwaro ky'eihanga ebiguma nibiragaza kuriya ekitwaro ky'eihanga kikaguma nikihooka. Hati waagira oti eki ekihengyere katuharikye na waaya ekyaba nikifumuka kigire ki? Kikairira ahaiguru then tugumizamu tureetera okuheereza gye abantu obuheereza. oba n'enguuto oba n'amarwariro n'ebindi. Abarikukora omu bitongore ebi byona n'abaitu ba Uganda. You see? Hariho employment opportunities. Kwonka waashanga ngu tikiri economically viable Kirigeho. hati aho Kwonka- okuhinduramu Kwonka nakyo n'eky'enshonga. kada hariho eki tutakureeba omu Yes. dakiika nk'emwe eyatsigaire. Kyo ekitongore ku twena nitwenda kukiihaho nk'ebindi ebirikuza kurugaho. Ekikureetera amaani gaarugayo na sipiika Kwonka kwemobilizingira ngu mpaka ekiteeso kihingure niki? Well, haza nomanya hariho statement ebaire ekomire omu muhanda buri omwe yayenda kweyongyereraho. Wanyetegyereza? Ku agira ati kwonka mureebekye ngu Buganda batyo tibakomaho bakisharaho. Oine okushanga hariho possibility y'okugira wait, Kwonka wait, hariho part ya wait, mobilization, hariho part ya reka mobilization. reka mbanze mpitse point yangye ahu erikuza. Sure that they don't get Wait, the number. ah ah, no. Hariho possibility y'okugira ngu kureeba ngu tibaaba marginalized nari shi tiba tiba ebiteeso byabo tibyakutaana. Egyo possibility nayo egizire Ekyo nikibaasika. nayo eriho. Nari kwonka ku orikuza ahari eki ekya mobilization. Mbwenu ka nkugambire mbwenu nangwa n'omwaka muri omu staff room muri abashomesa. Headmaster naateekwa kureeba ngu ekyaza kuhingura nikiza kureebeka ngu kyatsiga eishomero riri omu buteeka. Aho noonyetegyereza? So nangwa n'omu statement emwe ekozirwe Obore ku eri etari ya social etari ya social media noomanya hariho ebirikuba bya twabihuriire twabishomire bakiheza ngu fake message. Mbwenu batakakitaireho fake agizire ngu ngu Ndeebiremu sitetimenti erikworeka ngu na sipiika bwanyima y'okureeba bamwe abarikwimukirira abe yaayetsire aba Buganda Caucus yaabashutamisa. Wakireeba? So waaba noomanaginga hati n'obu orikuba nka hati iwe ori modereta, waashanga nka Mucunguzi ebi arikuza kukora nibibaasa kutareetera puroguraamu egi nari kuhutaaza ebiteekateeko by'abo abandi, Nooteekwa kuronda oburyo oku yaatebeekanisibwa. So, nyowe ninteekateeka nabwo kiri unfair region emwe yaateekateeka ngu niyo erikukurira omwana. And in fact, waareeba omwana orikuruga Busoga, waareeba omwana orikuruga Nkore, waareeba omwana orikuruga nkahi, ekigyendererwa and by the way, oine okushanga n'obuheereza hati coffee is now green gold. So gavumenti okugitebeekanisa kugira ngu hati obu yaagiteire aha mutindo, omu bwire bwa Amin bakatema ebiti by'omwani baabyara emitumba. Kwonka hati buri omwe naabyara omwani. Kimanyisa ngu gavumenti eguteiremu amaani maingi kureeba ngu gwabaho kandi gwagira obutare, n'ahabw'ekyo yaaba neekipuraningira nabwo tushemereire kugitwara engaro omu maisho n'akakye. Puroguraamu yaitu n'eishengyero hanu aha Sky TV. Twine amaani aga Ekaya Hotel nibashangwa Kamukuzi hariya Kamukuzi omuri Mbarara. Zayo otunge obuheereza burungi ahu okukorera emikoro yaawe, ahu oburaaro, restaurant yaawe, Ekaya Crescent Hotel. John, enshonga ya UCDA, enshonga y'omwani eherize yayenda kuba tribal, yayenda kuba eya opposition na na government. Enshonga ei aha aha agencies ezindi it was purely administrative efficiency but now hati haiziremu ebyo ebindi. N'enki eki gavumenti eki mutakutugambira? Ahabw'enki nimufa n'omwono gw'abashaija? Webale muno. Hati Honorable Kenneth munywani wangye kansara twabaire kuteera akarungi Emyaka gye tekabire. Na 31 tokujya kukateera. Ahabw'okuba ko ka 26 tokujya kukateera. Ko kari aka 31. Ahabw'okuba waatucwera ekishuba omu bwirano bukye bunu ngu ekigyendererwa ky'okutaho ebitongore ebi ebingi ni bwanyima ya Purezidenti Museveni after 2001 okutunga opposition ya Dokita Besigye akatandika kuserera abantu ahari abaha emirimo. That one was below belt kandi obwo oratunga obwire okiiheyo. Eki turiyo nitugambaho kiri kyonka kimazire emyaka asatu na gumwe ekya UCDA. URA ekagyaho 91, UCDA ekagyaho 93. 90% y'ebitongore bikagyaho kandi byateibwaho specifically kugira eby'ensonga ezakoraho not kuha abantu emirimo and most of them baine technocrats abatari political losers because kuba waba nogira ngu it is a token of appreciation twakuba niturorayo politicians baingi kuba ojya kurora omu bitongore ebyo I think they are like 3 or 4 out of 100 plus ebirimu abantu ababaire bari former politicians and we can even count them one of them I think is the no ye UCC currently nogwara na NDA erimu Dokita Bitekyerezo eya Kaijuka I think Uganda Petroleum and Mining Chamber or something. Yeah, yeah, insurance. Very good. They are very, very few. The rest technocrats kandi abaingi bakaba bari n'omu ministry government. So that was a lie. Create middle class. Yeah, that was a lie. Number two, Ekyo kyo twakigamba to create a middle class it's more that, that you, no, that you believe in. not create a middle class. Ebitongore ebyo ebingi biine obuheereza obutari bumwe na bumwe obubaire nibuhikya abantu oihireho hariho habe hariho eh, number one duplication but number two habe hariho n'okukozesa sente nyingi kandi kukira ebitongo departments eziri omu ministries. Eh, ekindi ekyakabiri ekya munywani wangye Honorato eki yagambaho, sipiika abo baimukire kumuchalenjinga ngu aha voice voice voting tiyaba clear akaikiriza because at that time akaba ariyo naija kuruga omu ntebe ye kugya omu ya hansi as a chairperson now of the, of the committee of the whole house. Yaguma omu ntebe ye yagira ati let us count. Baabara baabebemereire because eiteeka nirigira ngu they should be more than 40. Baashanga bari 53. Yaagira ati obu bari 53, let me read rules 101 kutandika aha number one to number 13 yaabishoma bwona nk'oku nkumuragiira ngu asemeriire kukora. Niho yagira ati we have to clear the floor, abakugira ngu aye mugarukye oku, abakugira ngu nay mugarukye oku, kandi mubare enamba egyo kwonka muhandiikye n'ahansi. N'okubara kwabaho. Nakaruuya egyo akadeclaringa. Nangwa na rules niziragira ngu n'egyo embara kuba omuntu aba dissatisfied nitusobola kugya aha roll calling ei anagamba kugamba ibara ryawe na constituency. So the kugira ngu akacekyere aho vote outcome ya vote yaaba eti 77 nay, 129 ayes. Wayetegereza? So speaker akakora eki yabaire asemeriire kukora. Kandi nawe obu yamazire kugira ati na yamara kurulinga ori the same yagira ati I have adjourned the house kwonka yakora na statement Sign done. Ye, no, yakora statement before adjourning the house yagira ati no hanoso tihariho omuze ningira ngu nawe akagikora ahabw'ekiniga kwonka kandi nimukwataho nkawe akagira ati this mistrust this mistrust habwokuba Aba Ayes babaire baine they carried the day mwayanga twagya omu kuteera akaruru kubara omwe ahari omwe indeed ba they have carried the day that's what was the contention for now the issue of the UCDA teine buzaare bwona na service delivery teine buzaare bwona n'omwana nari obutaba mwana aa issue ni karuru ka 2026. Abantu ba MPs hari aba MPs abari omu Buganda especially aba Nup ensonga ezabatwaire omu parliament tibaso kuzikozesa kugaruka omu parliament because ba MP ba Buganda bakagambira ki abantu number one bakabagambira ngu nibajya kwihaho president Museveni omu ntebe nibyo baramwire number two bagira ngu bo nibajya kukozesa omuhanda gwona okurwanisa enkora mbi. Enkora mbi nari enkora nungi, tihariho omuntu owakurora ngu hariho eki wakukora eky'okugiihaho. But number three, habaire hasire nka haagyaho bad blood between Nup, the Catholic Church and Buganda. Kandi abaingi niho baatembiire. Buganda ekahika n'aha kwishuinga statements through the Katikiro, Kabaka ari aheeru arwaire ari Namibia on the same on the same people. Nangwa na Ssenyonyi amazire kutekinga over as lop ya leadinga group ya ba members abakuhika 40 kugya owa Katikiro. Kabaka akiri aheeru. Now abantu abandi babaire batandikire kurora as if Nup na Buganda na Mengo hariho enkoragana etari nungi because the argument mwagamba aha DDA. DDA parliament eka resolvinga ngu erugyeho. Wilson Kavengye was one of the people abari nibagisupportinga vehemently ngu erugyeho kandi naruga omu Kato kandi na MP wa Nyabushozi. Nyabushozi omu Uganda I think Kiruhura nebaasa kuba eri emwe aha kukirayo production y'amata. Nebaasa kutakirayo omuhendo gw'ente ahabw'okuba Kiruhura eine ente 38,000 n'ekicweka hariho za Kotido eziri 500,000 6,000 but Ankole sub region niyo erikukizayo ente z'enjungu. In terms of productivity. Ente z'enjungu ente z'enjungu 1.1 million cows ziri hanu. Nikimanyisa ngu amate ne producinga ha 3.5 billion litres Ankole sub region nesobola kuba ne contributinga more than 30% iyo yonka. They said DDA step aside. UCDA reka tubanze tugigambeho. Ahabw'okuba turi omu parliament egambire ebi, mara ebi, otekyereze ebi, we miss the point. Coffee ei turiyo nitugambaho, argument y'abantu negira ngu netwaningira 1.4 billion dollars which is okay but gold netuha 2.3 billion dollars. Do we have a gold development authority? Gold netuha miliyoni 228 every single month za dola every single month. Miliyoni? Miliyoni 228 buri kwezi for the throughout the entire 2023 and now 2024. Every single month. Do we have a gold development authority? The answer is no. Coffee Development Authority. Argument eyo kugira ahakuba MPs bariyo nibagira ngu norora hakaba hariho agency in Ethiopia kandi kuyarugireho omwani gwa SACCO gwagya ahansi. UCDA ebaire nekora bintu ki ebitasobola kukorwa Ministry. a department in a ministry? Number one. Omwani nokukora omwani na na seedlings z'omwani quality nungi nizikorwa UCDA the answer is no nizikorwa naro that's number one. Number two from 2014 aha OWC yatandikiire kugya kuhika around 2022 tugya kugya omu covid 2021 omwani gwo gwayongiire gukongyerwa seedlings ezo zikaba nizigabwa UCDA the answer is no zikaba nizigabwa serikale beitu operation wealth creation. Number three, Mwanyuma y'okubinga agriculture I have officers no, I have no problem. Nyowe nyowe ndikumva I am giving facts. Tindi by'okubahatisa manya manya. Ah, ah. Number three, eh, bantu kandi kukahukedera. Number three. Otakari yarya number 3 ari akantu kakye. Eh. Honarata nareyanda kusha nkuwageramu akantu kati. Kiri on record ngu tihariho ahi UCDA eine omwana ogu yagyemekire ngu guri aho ngu neeza kusapurayinga. Kushanga ngu eine ekibanda kiri aho. Neeba eine okwa nereeba okwa John, ereeba okwa Mucunguzi, ereeba okwa Honorata, eba nikwo yagira eti. Actually omu function za UCDA kube kutari kureeba aha seedlings ahabw'okuba tukaba twine NAADS tukaba twine na operation kwonka nyowe eki naningongyerera ngu ni operation wealth creation erikuza kwija NAADS eka eine omurimo ogwe baababinga I have no problem. Baabinga Gavumenti enu bakareeta emirimo eyongiize yaaho. ba extension workers even after okutaho abaserikare ba OWC. So nyowe my point is, atujya aha katare, Eriyo eka retirement tujya aha benefit. katare. Akatare k'omwani ka Uganda nikasebwaho. Nobody is answering this question. Rwabwo. No, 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 no. Rwabwogo is a recent creation. Nga tugume. Akatare ka mwani kwa Uganda nikasebwa President Museveni. Ah, Rwabwogo. No, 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 no. Akatare ka mate ga Uganda, President Museveni niwe najya mu Baharabu, niwe najya Algeria, nasera akatare, not Libya. President Museveni niwe akusera akatare ka Uganda k'omwani ak'ebyenyanja. So now these authorities zija zikora ki? Thank you. Omurimo gwa maani gwa UCDA gwakubaire standardization. Now standardization egi And value. Yes, no problem. Standardization kurora ngu omwani gwarugamu tugwine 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 Tiwashoroma mubi, tiwagwanika kubi, tiwashoroma Now, that muto. one, Minister wa Murama omu parliament yesterday part one asoboleire ati na lab eyeroho mu Uganda emwe ey'okukyebera omutindo gw'omwani Thank you. eyayangirwe European Union already nejagaruka under UNBS because that body is mandated to do standardization in liaison with ISO And or ISO, International Standards Organization. So this whole mess is just political. Harimu ensonga yoona erimu ensa Thank you. eyokurwanira UCDA. Next time nshaba Next time bakwongereho next minute time- yangye. Next time nza kubuuza ahabw'enki government neremereho kubi. Honorato, iwe bitakushoboorokiire nibiha? Ebyokwenza abantu ebyokwenzire parliament eshoboorore. Speaker Nyowe. na NRM Nyowe nari government. nyine ekizibu na parliament egi. Kimwe omuri ebyo, ba parliament basigire ekishemereire kuba nikikorwa. MP. Baaza omu kikuhererukayo. Constitution ya Uganda neegira ngu tushemereire kuba twine ministries abiri n'emwe na ba ministers abiri n'omwe. Kwonka wareeba oku bakusharasharamu bwa ministry, ningira ngu twaba turi ab'okuyamba eihanga eri aha nshohoza n'okumultiplyinga ebitongore byona bikukora ekintu kimwe, tutandikire aha ministry. Okashanga twine ministry ya Luweero Triangle, twine eya Kigezi sub-region, twine eya Bunyoro Affairs, twine eya Karamoja, Northern. twine eya Northern, twine then okiheza okashanga oine n'eya Veteran Affairs, oine hati abo boona ba But you minister. should not go away with that. Wait. Olina okugamba constitution. Egi constitution article 113 ya cabinet ministers abiri n'omwe na article 114 ya state ministers. After 14 negira ngu o president in consultation with parliament baryongeze enamba egyo. So there is no unconstitutionality About it. Yes. Yes, nikwo kukigamba. Yes. Kwonka kuba kuba nibaza kusharaho endiijo ministry kugyongyeraho, haine ahi waareebire nibakiteburinga aha floor ya parliament bakakidiscussingaho. Ninga nibagira ngu John kuruga Bushongora. Consultation yaine neeba anyway. Hapana. Nikyenda otuheereze minutes, some of us. Kihingirwe kubi kugira ngu onyoreke entandikwa yaakyo n'ahu waakipaasingira resolution na n'abantu abaakivotingiire. Let's not discuss for the Nanyenda sake. kumuha ka information. Wanyetegyereza? Ku yakunkiriza nkamuha ka Kare information. gimpe. Webare munonga murumuna Hati ekinanyenda ngu omanye, ebyo ebi oriyo nogamba omu buteeka bihikire waaba ori omu kooti. Wanyetegyereza? Omu iheganwa erya gavumenti, kwonka kuza kubuuza obu eki kabineeti ehingwize nyimwabazi ngu noyenda bwino, noija kukiiha aha gomborora. Bantu mwegye. So, the truth is, noreeba reka nkugambire mara twine okwegyesana ahabw'okuba turiyo nitwegyesa abandi banyaihanga. Waaba ori omu kooti, ebyo byona noobibabuuza kandi bashemerera kubikugarukamu. Kwonka twaba turi omu leadership, executive powers kugira ngu zibanze ziije zikwohereze zikworekye ekiriyo nikikorwa. Hati ekyo nimanya ngu n'omu constitution wakotingira verse ningyetegyereza. Hati ekirungi ekirungi kada Mucunguzi obu yaanagamba submission naanhurikiriza bya attentively. Hati noomanya haine abantu abarugire aha kintu eki ashemereire kuba naapushinga legally akaza kuvalgaraizinga ekintu. Waahurira oku yaana explaininga statement ya ya sipiika mazima kyanyusya Statement etahweireyo noyongyeraho otakiri negative ahu kutaho ekiri positive. Hati ekirungi ori omwegyesa. Obu naabaire nshoma abeegyesa bakanshomesa ei barikweta ngu ni contra parapharentum rule. Twabura. Egyo ni Yorobya. rule ey'okwapurayinga against the maker. Hati ebi oriyo noogyezaho oti Statement terahwire kwonka owagikozire akagamba ki? Make sure the Baganda don't tribal, don't tribalize this issue. Don't Nari get they the number. make sure that they are not marginalized. Okay, let us No, those are possibilities. Let us put this in Hati byacweka Kare twikiriza ngu speaker karagira ngu make sure reka tugyendere kyanyu ngu speaker karagira ngu make sure the Baganda don't get the numbers. Bakaba batakikora bata. Oku akanagambira ogu. Let us agree. Okay, okay, you have made it, you have made it. How do Kare, you, Honorate. how do you make sure the people don't get the numbers? John, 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 obwire nibwa Honorate. If they are leaders in parliament, they John, John, you have made, John, you have made your point. Okay, kare Honorate gumizamu. So that's not true. Ebi ariyo nashoboorora nabihurira kwonka ekibuuzo nikibuuza hakagambwa ki? Nobody knows. Twapurayinga dictionary ninga twapurayinga literal Konka meaning Honorato z'ebintu. Honorato tuyambe. Bagamba ngu president arakora ekintu eki in consultation with the parliament. Consultation egyo nebaho eta kumanya ngu ekabaho. Ahakuba we we kada yagira ngu nebasa kubaho anywhere in any way. Tell us Omu consultation. constitution omu Eh. harimu part erikugira ngu president ninga bakora iteeka ryona Barireete omu paramenti for approval ninga barikiikeho baricwemu eiteeka ninga bariikirize ku operatinga. Naanye aho niho naninza kubuuriza kare. Wagira ngu ebya administrative titukubuuza. Kwonka the same constitution, itwe nibagira ngu oshome constitution as a whole. Negira ngu ekintu kukiraruga omu cabinet, Kyakiikwa bakita aha floor of parliament bakiikirize kihinduke eiteeka. Establishment ya ministry neeba neyetaaga an instrument. So how often have we seen instruments being Issued. issued? Yes, they have been. Nibazita n'omu gazeti. Ningira nibazita n'omu gazeti. Eya Kabyanga gitworeke ni Yes, instrument they namba know ya ya Kabyanga. Aha, instrument ya kangahe? Read the man first. No, okay. No, no, no. No, no, no. John, John, But John, when the John, John, president on the, on the state of the nation. That, that we know. That he said. Now, Akagira ngu- Nabanja akaiza aha floor ya parliament yasoma motion eyokwikiriza ba cabinet ministers kuruga ahari 81 kugya ahari 82 obu bamazire kwikiriza eiteeka nirigira ngu bagye omu parliamentary appointment committee chaired by the speaker for approval and they went there for approval. Which other procedure do you want? Egyo ni procedure ya appointing a minister Not creating a not ministry. establishing A ministry. an office. No, I am saying Ate Ayakabyanga Jo- jo- Nabanja moved the motion. Eya Kabyanga ni ministry ya te ya national guidance. Eh, man, National national they had- Educate aha. Mike Atahaho, they had only one deputy. Now they created two for Nabosa and. And Orekere orekere honorate katwetegyerezane. Ministry niki? Ni ministry ni, ni cabinet ministry nari state ministry? Which one do we consider a ministry? Kugira ngu egyo baba nibagitaho egyo neyetaaga eiteeka. Kwonka aka ni ka branch nikabaasa kuzaho. Twegyese ministry yo niyo eha? Ministry n'ekitongore mbwenu eki twakweta ekitongore. Reka mpe ekyokureeberaho. Hati Mayifu. Nka ministry ya education. Hati nka Mayifu yo nekutwarwa Tumwebaze. Then hati wihaho aka animal husbandry okarwamirama. Hati ako nako ni ministry? Egyo neeba eri branch ya ministry. So ate abiri niiba ez'okugamba zishemereire kuba ziri ziiha? Tuziine ziri registered zihandiikirwe aha mugongo gwa constitution nka ministry ya education and sports, twine ministry ya agriculture, twine ministry ya works, So hati kuruga ahari abiri n'ebiri ezirikugamwa omu kiragiro hati twine zingahi? Bakazongyera. Twine cabinet ministers bakurenga 54 na state ministers abandi waabagaita nibarenga omuri 81. So hati itwe nikyo eki turiyo nitugamba. Hati waashanga nka ijo okareeba bakurwanira omuzindaaro sebo. Kabyanga ashutami iwe, Kabyanga ashutami aha, Nabosi ashutami aha, omwe naagira ati reka ngambe. Nibahondana batakumanya ky'okugira ki. Ezo state ministries waaziheereza omuntu omwe, he can serve. Actually- Omushana nka Kadaba ari Ntungamo, abyamiire abyamire aha ministries zikurenga mukaaga, abe na supervisinga ministry ya local government, arepresentinga mukama w'omu President. ministry ya presidency, ayemerera omu bigwa bitaraze, security agyemerera, Defense. kaaba ataku aba aine deputies banga, aba aine deputy ogwo. So so honorato obu na Aba assistant abo babagiire enyima honorato z'ekibiina. obu babatakakutahiremu woona ogira oti MPs mbatsigisibwe eki bashemereire kukora. Twaba nitugamba rationalization of government ebe across board. That was your point. Yes. Finish on that. Niinyikiriza ngu okugarura ebitongore under ministries kihikire. Ekyo tinkutaana na bandi kandi naanye tinkukirugamu. Ahabw'okuba ku obaire nooza nk'omu ministry ya works oshangamu bwa authorities bwingi, mara road fund, mara kandi oze omu ministry ya energy ngu manya aba n'aba electrical installation, manya regulatory authority, manya abaki, kwonka okiza kushanga waaza kubiteeramu tooki oshanga ngu almost ni duplication y'ekintu eki ku baakubigariire omu main stream bikora. Honorato nka analyst, aba opposition bakaba nibatuteraho alternative. Ni point ki ey'okureeba ei bariyo nibagyezaho kukora omu kurwanira UCDA? In your view, the smallest, the weakest point they are making. Of course, tikugira ngu buri iteeka riine exception. Nooreeba nka nk'oku baagiire kukora merger, kugarura ebitongore omu bitongore ebindi bakabigarura omu ministry, hariho agencies ezi barekire. Omuri ezo harimu nka URA. Neyo existinga alongside Ministry of Finance ahabw'okuba omurimo gwayo primarily n'okugyereka na n'okushorooza emishoro. Kandi etaahiize eihanga eri kandi ekozire ekintu ky'amaani. Mazima na waaza owa nyoko hati batandikire kuteeka n'obupande aha muhanda nibacekinga tax compliance orangwa abo nibakora. Twine ebitongore nka Vision Group nikitwara omu treasury more than 5 billion a year kizireeta ngu twakora tutaire ebirango twahandiika amahurire ngu mbwenu shareholder waitu gavumenti This is but this is what we collected. Twine other agencies ezigumire nka za UBC n'ezindi but now koro no nogyezaho kumaginga ebitongore hashemereire kubaho feasibility study. Thank you. Wanyetegyereza? Kenneth. Borekire maze kihendere. Members ba parliament abaingi tibakurisakinga aha bintu ebyo. Nibafa bwija kuteera akaruuru they don't even debate. Thank you. Oshanga omuntu nk'oku oku Kada yaagira ngu omushaija agiire kukishoboorora kyamugangaarira. Hati waashanga MP, member wa parliament, tokubaasa kuza aha TV aha okareeba omuzindaaro, okaza omu kamera okashoboorora ekintu eki ba discussingire aha floor of parliament. Thank you. Hati ekyo nikiba kyonka nikikuteeramu ebituli. Kenneth, egyo enshonga ei mukize na Katikkiro kugigambaho, noogira ngu sipiika naayehozaho wenka nari nikyetengyesa ati purezidenti kurugayo akagamba aha nshonga egyo? Boaz nkiriza mbanze mbanze ngarukyemu John. Yaagira ngu torateere for two consecutive elections. Nyowe ebintu byangye ebi nkugamba tinkubitamu emotions nyingi, nibiba biri calculated. Majority ya agencies, in fact more than 120 agencies zikaba created bwanyima y'akaruuru k'enkumi ibiri na gumwe. Nobaasa kugyenda okora research. Majority ya districts y'okuzitondaho, majority y'okushara constituencies, majority y'okukwata kansara kikatwara abari omwe kugira ngu hati batware bashatu, ebyo byona bikabaho bwanyima y'akaruuru k'enkumi ibiri ya 2001, because tumanya ngu challenges, especially abantu abakucriticizinga government egi, ekyokubanza ni corruption, tukubaasa kugyehakana. Ekyakabiri na wakyehakana ni patronage. Ekyo nakyo tokubaasa kukyehakana because it is all over. Boona abantu ababaire created n'ebitongore ebyabaire created twareeba nibisakinga sente ezakubaire niziza omu critical sectors nk'eya health and education. So na president kuza kushutama nawe akireebire because obumwe no creatinga ebindi under pressure. Aha indeed kandi ku araabe aizire ku byakubaire biizire n'omu mutima murungi na ministries tukazimagingire na districts tukazimagingire kwonka nitureeba turiyo nitwongyera n'enamba ya ba RDCs hati. Nareeba Bushenyi So bariyo nibashaba ngu batehiga. So Boaz nikyokureebera it is very nikisaasa munonga kushanga ngu bwanyima y'emyaka nkaaga n'ebiri tutungire independence nka Uganda bwanyima y'emyaka 40 bwanyima y'emyaka 40 twine government emwe etakuhinduka. Kwonka tuza kuhitsya 40 government yaitu neteekwa kuhitsya emyaka 40 kwonka okashanga ngu debate eri omu national parliament, omu parliament y'eihanga ryona, ba MPs abarimu tibakubaasa ku debatinga, tibakubaasa, owa Buganda takubaasa kugamba ejwa ye eri ey'amaani omuri Nkore. Ka tugire ngu nk'obu tubaire twine FMD problem, iwe nooreeba Kimosho nooreeba Kajwengye, abandi tibakugamba tibikozire ki? Tibakwatsireho. No, Tikyekyo. Hati obu omwani obu bariyo nibagamba aba kunu hati nibakora ki? Nitwija kuhika ryari kugira debates eziri national? Nituza kuhika ryari kushanga ngu MP wa Ntungamo nasaasibwa ekikuba Bugisu yaaba na debatinga? Nituza kuhika ryari kushanga ngu MP wa West Nile yaaza aha floor ya parliament naaza kugambirira abantu ba Nyabushozi? Because eriyo eriyo parliament nikisaasa munonga kushanga ngu abantu nibakidebatinga. Kenneth hariho obukikubaho kimosho twarese ekiteeso ky'okwebaza president ahabw'okutereeza Northern Uganda. Nkiza nkiza kutandika mpora mpora. Kenneth gumizamu. Egyo nayo ni rare exception tibikukira kubaho. So twine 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 ku obu naaba ningira ngu ngu service delivery ahabw'enki eyosire neyeshaza NRM. Kada yakucontradictinga. Ku orikuza kushanga nk'omu health and education performance one or rating abantu abakutunga obuheereza burungi omu Uganda aha by'amagara bari omu 30%, 30% neeba eri F9, omu education 30% ni F9. Ezo nizo sectors ezikukwata aha muntu wa buriijo. So nitwenda naitwe tuze owa 70, tuze owa 80. Hariho akantu kakye ntakwetegyereza naninshaba ngu Titukubaasa kushanga. Sente namanyisa katiye ngu omu education nabara amashomero ga gavumenti Kasi abantu abantu obara because wait wait hariho hati manya egi television munonga. Mbwenu wagira ngu education 30% wano measuringa ki kyenyini specifically tukamanya. Turamanyisa ngu batwara abantu 100 7 nibafa. No, okuza abakweshashurira waheza kurwara, by the way hati nk'oku owaitu government nitukikunda munonga kwonka eizooba ery'okurwara endwara ninga warwaza omuzaire waawe mukaza nk'aha referral noguma government enegerekitingire sector ya health. Obworo oburetsirwe no obworo abantu akasente akuyambe twine eyi bakweta ngu ni public trust doctrine government egi netushorozamu omushoro kutugarura kutugarura service. Hati Uganda So turiyo nitureeba Boaz oku politicization nitureeba speaker omu paramenti kwakuba na debating kwakuba na chairinga takubaasa kucontrollinga emotions Ebyarikukunda. Ebyarikukunda takubaasa kugyezaho munonga kubyegumisiriza akakora twine twine ekizibu ekyo takubaasa kwegumisiriza session ekahwa takubaasa kurobinga obwire bwa parliament butakahikire kwonka eshaaha ekihika akaba neutral arbiter nk'oku ashemereire kuba ari. Nitureeba ngu buri kintu kyona ekirikwija aha floor ya paramenti na anti homosexuality bill na you know buri kimwe kyona ekirikwija nayoreka side ye. Ideally tashemereire kuba nayoreka side ye. Kandi ningira ngu ningira ngu challenge nayo ahu eri Boaz, Among taine taine bweshereko bwingi as we speak parliament nanka right honourable speaker waitu wa parliament ya Uganda taine bweshereko bwingi obweshereko hati abwine owa president Museveni na nrm. Obweshereko akaba abwine nkahi? Mbwenu Bwaba butari aho. Mbwenu ashemereire akabeire abwine omu bantu. Kwonka nitureeba nitureeba ngu nitureeba ebi Osereno Bugambo ahu agiiriire aha ntebe egyo, ebikumugambaho byona ebikumwijaho ti mahurire marungi. So eshaaha egi nasiikinga aine kukora munonga kureba ngu yapuriizinga powers ezi ez'ahaiguru munonga because niyo refuge ei atsigaize. Boaz ku orikuza kushanga washanga Katikkiro narugayo, twine ekizibu kingi Boaz kushanga ngu sector ya UC, you know, agambire statement tiyagihezayo. Kwabura kugihezayo buri omwe ayongyeraho kurugirira aha bias ye. Na Katikkiro wa, wa Mayiga aizire yahereza statement. Abantu nibaguma nibaframinga statements, twine kwebuuza ahabw'enki tukiriyo nitwereebera aha bintu by'enganda. Ahabw'enki debate yoona erikuba eriho neeba erimu tribal undertone? Niki eki tutakozire gye? Thank you. Mbwenu ku orikuza kushanga washanga Abaganda eki bakwenda baine kupuresinga, baine kupuresinga, Abanyankore eki bakwenda baine kupuresinga. Ni ryari obu turagire discussion ya Uganda etari discussion ya regions? Kada turiyo nitugumizamu gye. Mbwenu nyowe niinyenda kukugambira obu naanye nkugira nti shana John ku araaze kugamba oije omumpeere minati yangye emwe yaashoboorora gye ekintu kya politics hati. Hati ebyo byona ebi okakeemukyerera ku orikureeba hati koona ni politics. Niinyenda oteere akashushani hati region emwe katugire nk'eya Buganda yaagira ngu omwani gwaitu. Hati omwani gutaaba gwa Uganda obu gwaba ogwa Buganda, kyo kyonka noomanya ngu nikireetaho akaimukyerero. That one in itself. Kwonka president ahabw'enki ashaariire? Obu abugana MPs No, tihaine ahu ashaariire oba as such. n'akakiiko ka agriculture akagambira Bwanika ebigambo bitari bya butoosha. Bwanika akagyenda aine amaryo tinyinza kumugambira. President yamuhunamisa ati hati iwe ninkumanya. Manya hati kankugambire. Ti ekyo kiri personal kiri political. No, hati roreebe. Kugira ngu akesimba nawe. Aa akagira No, ngu twine- Bwanika abe naiha omwana omu UCD aguhe abahingi be. Ati so ekyo kiri personal for Yes. political interest. Yes. Kwonka tikiri national. Hati tukagira omugisha kugira president ou Ruhanga yatuhaire kandi akamuha n'obwengye buri extra. Nomanya intelligence y'eihanga ryona ow'ekitiinisa president naaba agiine gye. Na nikyo orikureebera n'obu orikuruga hati okamubeiha oti Boaz yakora eki, noobaasa kumubeiha ery'eizooba nyenkyakare noshanga aine ekindi. So the truth is twine president oine information yoona erikwetengwa okureeba ngu abaija n'ehururu y'okushiisha yaabacureeza kandi n'abaija n'ehururu y'okutamba yaabateeraho akaganja twagumizamu omu maisho. Niinyenda kuhamiza ngu omukuru w'eihanga nk'oku murumuna wangye John yaashoboorora, emihendo mingi eyongyeire kushanga ebintu byaitu nibigura gye obutari ogu purezidenti niwe arikuburonda. Nabwo baaba nibareetaho amaziina gamwe gamwe. Hati ku orikuba ori nka modereta nikimanyisa ngu egi televishoni n'eyaawe? So nibabaasa kugyenda nka tiimu bakore different activities kwonka kiri on record ngu omwani gwaitu kuza kuhika aha mutindo, President waitu Museveni ou Ruhanga yatuhaire akozeise tiimu zitarikushushana okureeba ngu twabona akatare aha omu Uganda, omu ba neighbours hamwe n'amahanga agandi agarikukira kukunda kugira ki? So nambwenu nka hati Kabanza agumizemu kakye. eki naaningamba ekishobeire oriya ou babuurize, bamubuurize ngu ni kiiha eki UCDA erikubaasa kukora eki minisitule ya agriculture etarikubaasa kukora, naareeba byamugumira. The truth is hariho n'ebitongore Eki minisitule eki yakozire eki bashemereire kwesiimisa ni ki? ebyo nibikora gye kwonka ku oraabe omurimo gwawe gwaba guri ogw'okuhumuura abantu amaisho, ku baraabe bahumuuka nabwo n'eiteeka ngu ogume aho nka mahiro n'ekikondo. So, the truth is ministry ya agriculture Nk'oku erikuhanduringa, nk'oku erikuza kuhanduringa eby'amate n'ebindi, nabwo egi UCDA yagihanduringa, nabwo ebintu nibigumizamu. Kwonka kambuze kadi kambuze ekibuzo eki let me play the devil's bagira ki advocate ministry yayaremwa kukora ekitongore kya government bakakitaho ngu nakyo nikitwara sente kwonka ebi byona nebya nrm obu tobweremwa bwa nrm. Kwonka hati ekyo naaza kukigaita aha ki Honarebo Kansara waitu wa Kikaatsi eki yaanagamba ngu oku bataho ekitongore eki manya ngu oku bataho eki hati hariho principle ya NRM hariho engyenderwaho ya rwangisiriza ei twakweta tap root nari omuzi ogurikuhika okuzimu ogu bakweta broad basedness kugira ngu rwangisiriza yo ekaija n'engiri erikugira ngu. Baingi bahikaane, bakore consensus, Bombekyere hamwe. baikirizane ekintu kigyende omu maisho. Waaza kureeba abaayebembera eihanga eri abaabaire bamaraho akaanya kakye bakaita abantu obutaka bukakura, n'okugira ngu hakaba hariho abarikworeka ngu baine amaani kukira abandi. Bakazingirira. Kwonka kwiha rwangisiriza eija, nabwo obw'okukura nibagira, rwangisiriza yaahitsya emyaka makumyana, nangwa n'egyo ni mikye. Enyimaho purezidenti akashoboorora gye ku twarengize emyaka ataano, we wenka kwiha atandika rwangisiriza. N'emyaka ana ni mikye? Egyo ni mikye ahabw'okuba kuruga obu hazaho entaro obu habaho kuza kushoma za Mozambique n'obundi nibwo rwangisiriza yatandika. So nimwenda mutwebembere nka. Now eki nanyenda ngu mukihurire tokubaasa kugira ngu rwangisiriza egi emyaka yoona ngu egitegekire by accident. Nahabw'egyo consensus, broad basedness kushanga n'obu ba LCs buri seero nibateera akaruuru bagira ngu nitwikiriza n'eki. Wanyetegyereza? Eine LC system. Nanye nzire kuhereza kada ogu information. Gimpereze nyowe. Nanye ndamare- Itwe abashomesa nitugira ngu the basket of knowledge is never full. Kabe Nitwiga buri kagufu izooba. kabe kagufu. Moreover from my council. Kagufa kunkwenda kukora naka kugira ngu president Museveni okuronda obutare nigwo murimo ogu yatushabire. Absolutely. Yes. President. Kandi nakukora. Two, internationally Ihanga niryebemerwa president niwe ihanga. Absolutely. Hati yaaba naaza aheeru kukora ratifications na conventions ni gumwe aha assignment ei ashemereire kuba naakora. Mwakyetegyereza? So- Kandi borekye nk'oku yaakwasayiningire kutegyeka Ntungamo, naayasayininga minisita omu iziina rye kugyenda kukora any. You are very right. Aha. Now, Hati borekye Hendera eki honorate. naanimpendera nakyo UCD yahidde kola ki? Ebi ebimwe Nituteekwa kuguma nitumubuuza ahabw'okuba Okay. constitution nemuha obushoborozi Kare. kubikora Thank you. ahi byamurema naitwe tukamubuuza. RDC hende. Anyway, hati mbwenu in short, Ekyo nomanya hati bariya ababaire bansinyire argument erikugira ngu ngu mbwenu hati ngu omwana gwaitu gwaza kufa akatare ngu manya hati oshusha ngu UCDA neeba nereeta ki akatare. So my argument is Entebeekanisa yoona ei gavumenti erikubaasa kureeta kureeba ngu yaayongyera omwani okukanya, tushemereire kukisapotinga. Thank you. Kandi abantu okweyeterera, abantu bakye kweyeterera eki abaingi, nakyo n'emicwe mibi. Okay. Kare. Niinyija kubeeyongyera. John, ahabw'enki imwe nka NRM nimuremeraho mpaka? Tikuri kuremeraho. We have consulted widely. Hariho president akeeta obukiiko busatu aka national economy, aka agriculture n'aka finance yaaba meeting. Bwanika akamugambira ki? Bwanika akaikiraniza nabo because they even talked about the 3 year transition. Ebishu noshu twakabana emyaka eshatu. Bwanika niho yagireetiire. You see, ahatari UCDA bo waaza oine omwana Kamwengye noija gukura UCDA oburarugaho. Nza kubyara n'ogundi. Let us, let us, we want to be logical now because argument y'abantu abo abanakugamba aba speaker gambireho and she was right to use that word. Which one? Twamusongora mumusongora full stop. Twagira yes, I am musongora. But were No they, constitution erimu civilization mubiha mu constitution. were they speaking Panga, panga. bagamba nk'Abaganda? Yes. Bagamba nka MPs? So, but twine nyowe I am what amounts to discrimination there? John. Kuba ogira oti this munyankore what is the John, petition haba hatari petition ngu n'ey'Abaganda n'ey'Abatooro. These were elected members of parliament. Yes. Of our Kwonka national baine assembly. eki bakwebembeza. Before that, Baine eki bakwebembeza. Nomanya speaker nikutwara as if ni munyakyaro ari aha ajagaraire and no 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 before the before Reka this John- week reka John agambe. over the weekend there was a Buganda over the last weekend there was a Buganda caucus on this national coffee bill wahora tell me Buganda caucus composition yeyo ne yeri Baganda there are there was a Buganda parliamentary caucus not in Mengo there was a Buganda over the weekend last weekend Hakaba hariho Buganda Parliamentary Caucus. Out comes, yes. Robina Rwakoojo. Man Muganda. Kinyamatama. Yes. If you, being a Muganda does not mean the language you speak. It means Buganda, where you come from. They are in So Buganda. they are, this is a Muganda. I was in Rakai, kwenye Kinyamatama aho naribaho kugamba harikora. Absolutely. Tukanteye kweshongora Now, absolutely. What are you So saying? the issue is the Baganda MPs who constitute the Buganda caucus baine stand yabo ibabe bashyireho. So if I say make sure they don't tribalize it, they don't make it tribal, or they don't make it in whichever way, why am I wrong? Kandi tribalism ziri mu constitution. Now, we speaker ashimikwa ari neutral. Abwenki ari concerned. Na neutrality bya speaker neutrality. On how the vote would go. Ebi nibisuba. Ebi nibisuba. Speaker mwana mwenda ko babe neutral mujye mu constitution. Mugire ngo owariba speaker either turumuha ya parliament aba non partisan. Or obwaramara taking over her seat as speaker, she relinquishes her political membership and also her constituency. But you can't say ngo I am a member of the NRM hatuka twine kadaga. Akana number 3 mu government number 3 mu party. She was a such member. And then someone comes and tells you he's supposed to be neutral. But how do I be neutral when I'm number 3 in the party? Our speaker actually now remember what. But John, you are forcing someone to be neutral. Someone is not neutral. John, there is the law, there is a practice, na spirit. Yes. Now how come speaker atakutera karuru? Kandi speaker kanwa NRM abwenje atakutera. My speaker of no na na rules of procedure. Kuba akaruru kabatayi, what happens? No, speaker atakutera karuru. What are you talking about? So wait a moment. Lies. We are all your lies will be answered one by one. Speaker atakutera karuru. We are agreed. If it is a tie, who decides the vote? Does she vote or she doesn't? She does. The speaker votes. That is an exception. No, it's not an exception. Akaruru kuba kaba 120 120 in parliament by any format of voting, whether roll call or what. Who decides, who becomes the tiebreaker? The constitution and the rules of procedure say the tiebreaker shall be the speaker. So the speaker's vote is very, very important. Now, point here. Why do you support that speaker by partisan? My speaker wanata kwenda ninshadira because John hari ibintu bibiri. Hari uko appreciating ot speaker kigumire okuba neutral. Konka hari no kuchagera. Why do you support it? Now, me, I host a show somewhere, and I'm winning. And you and everybody knows. This one knows, I'm hosting. This one knows, and you want me to be neutral. To be neutral. So you can't want to be neutral. You brought me. You know. You know. Listen to my question. But you ask the moderator. You don't ask me. Mr. Moderator, oyihere mwogo rugamba kushana ebyo mani konka barugendo bakabodaboda tukabugana konka imwe tutwire konka ebikubasaasa ndimi reka nkibite kibuzo ahabwaki John ntaka kuboraga basing on tribal sentiment ninga edini yokushoma ahabwaki kada omwe twire kandi kokora tugira hamwe hari hino tuzomu omutokso nano mukama obaembeta wire ngamba hino bimuka abasaba bakakwata n'emikono tukakwata emikono. Your question is, I have never exchanged with him tinkamujumaga nawe takanjumaga mwenjire nani tukajumanganaga konka omwe tuhakana tubura kwikirizana omu ideologies ahabwaki iwe noyikirizana n'ekintu kyokugira ngu speaker owakubariye an international figure owabana bakureberaho ashemeye kwemerera akagira wisdom konka mwenyerore bwana observation kamwe rero tugumize ikinkwena ngo yetegereze wahurira ngu biro n'ihanga ryona nekwata mwana nkonka ko kasiya kacweka kamwe ngo haine kibani benda nonyetegereza mbwene speaker ashemeye kugenda nayo ko kasi yonka narashemeye kugenda n'abanya Uganda bona So in the first instance abedorere omu kucwamu omu kutekinga decision tokwemerera okagira oti itwe aba Buganda nitwenda eki twenka. Nonyetegyereza? Nabo nanyenzire ngu bagumizemu nokugira ngu twena itwe aba Uganda ahabwokuba tokwija okaija kureeta aha akavuyo omu paramenti orikubesinga aha sectarian whatever. John finish up. John finish up. Webale muno. Finish up. President Finish up. omu message ya wealth creation yaba yatandikire 2017-18 eine ekigambo kyabaire nakozesa ekyokukorera ekyenda kyonka kandi akaba nagira ati ekigambo kyo I learnt this word from my friends the Babweri. I don't know how that I don't know how that becomes tribal. Eh? I just don't know how that becomes tribal. Kugira gwitwa abanyankore tuturi ampunu nashaka kukigambaho nabo ati eriyo munyankore you cannot eat Pork pig. n'omuceeri. Na fish. N'enkoko. I have never seen someone complain Eh, why are you becoming tribal? Aha nkoko aho utaranjwe ekintu. Because ni nimpura n'umugabo. Aha bindi president omuntu otarya muceeri obutarya mpunu No, aho there is no president akanjwa problem. ekintu So, konka aha nkoko utaranjwe She's ekintu. becoming tribal. She's becoming tribal. Ebi ni rwekwaso. Kuba tujya kuserra tribalism mu Uganda, we can research about it, we can even look for it, we can get it. You can imagine national team zaitu. We may not even find someone. We may not find someone. Unajua kutoka kwa mapzana mpira. Bamutine tare. Now me I'm Msongora. We don't have an RDC, we don't have a deputy, we don't have an assistant. Twine assistant RDC mbara. RDC ni Rwanda, we don't have one. Tumwine minister. Twine MP, twine minister, twine we don't hano tugambe ki? Kandi nitwe twasangirwa hano. Abantu abasangirwa hano they are only three tribes imwe nabwo tusanga hano. The Ik, the Bambuti here in Wind Impenetrable and the Basongora, only three. All of you found us here. Turi abafuriki. Hati tugambe ki? Twine, we don't have anything. Kandi We don't have anything. atworo- So, nyowe kinkugamba. Koriyo n'ogamba. President Museveni. Oriya TV no President Museveni akeeta focus yagamba habike yayeta aba parliament na abamerika mbabeta ki bipartisan of what atagira yabeta ya discussinga nabo ebekiranize nabo hato parliament mbenda kubarwa ekizibu kyamaani kiroho ni karuru k'enkumi ibiri abiri na mukaaga because hato omuganda owali mubende owali masaka tokimugambire byaweevu basanyalaze tugenda mu ntebe tugenda entebe mu ntebe avaako ebintu biro ensonga ya honorable kansala eyo kugira ngu ebintu bino bikandi bikorwa kugira abantu abandi aba yes hati Patronage Yes, patronage no problem. purposes. Hati UCDA orutaro nororo parliament hati nitwenda kikazi no nokutandika Kiruhura na Kazo na Mbarara na Isingiro ibana twanze tubigite twete bakansara bona he will be among those watakuja kukiriza mu kigali cy'Rwanda. Thank you. So ebi be bari bagamba abantu halohe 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 he will be among them. Thank you. Kandi hano hano bagamba ibindi. Oriya So, imbarira gureta shikase keriye gomborora. ubyabere Mbarara niyo mjini ngamba iyo yona gareka hamwe. Thank you. I'm not talking about Chikasa as a sub-county. Thank you. Wotinko gomba Na Chikasa sub-county ni amani. Thank you. Ubyabere the former Chikasa sub-county. Let me tell you, Chegegwa was a sub-county as a Okay, already Chegegwa said. Mukwege. As it is now, it was a sub-county. It was the second biggest sub-county in Uganda. It is a district. Boundaries are without cutting, without adding anything. It's a district. Everyone mugira ngo tugumajinge, no problem. Let us start with you support UCDA tugumajinge, obutararga tujya ministries, obutararga tujya districts. What is the problem? Kenneth. Pastor batandikira ibu. Batandikira hasi. Kenneth maybe turebe hakishani cyangu. Hari abantu abari concerned ngo omwana gwabo obundi gwaza kubura akatare konka ninyenda addressing enshonga ya trust nkoku speaker agambire abantu government bo bageze gakikwingana ki because now abarisa mbategateka ngo amate ebeyi yago bari ambabazi z'abagashobora the other day omwana bakareta omukazi wo mwitare Pinet. peneti peneti byona ebyagenze nakora tine obukuhereza amasuko ngu nabasa kuba good Kigaruke muture. Tino wiki kujara. tine ukikunanura ngu peneti nabasa kuba good person A good invest. a good investor minus president maybe n'abantu bacha bakumumanya Nawe nkatashimukiriza. wakireba because nkareba ofono pondo yagira ngu Naahagira President Museveni na gavumenti egi kwonka ngu haine ebintu bibiri ebi yaayesaasiire ebi atakwenda kugambaho, Peneti n'eirwariro rya Rubowa na n'ogwo omukazi wa Bushenyi orikukora ebitookye. So Professor Muranga. Ofuno Paul akagira ngu naahagira gavumenti na President Museveni kwonka aho taineho comment. Omu and omu nsi yoona Uganda ni yakana omu kuproducinga ebitookye ni yakana. It is the second. No, omu nsi yoona turi bakana kandi amahanga agakutukira goona kukira gari omu Africa. Brazil ekaba netukira kwonka hati Cameroon netukira, Ghana netukira, turi bakana kwonka titwine banana development authority. Okay. Kwonka twine Professor Muranga. Coffee netureetera billion emwe egi ei nikugamba kwonka its contribution to GDP is 1.5%. Milk is 6%. Fish is 3% contribution to GDP. Sente zona ezimukuma nimugamba neturetera 1 billion, neturetera 1 billion. Yes, abaana baitu abakuta Yes, our Ugandans in diaspora. Nibaturetera close to 2 billion dollars. Do we have a diaspora development agency? So ebyo byona ebi muri mubona muri Kenneth, question yangye yabaire ngu abantu baine amatsiko gakwingana ki omu gavumenti ngu ebyo ebintu ebi bakukora nibiza kutunga obutare. Hati turiyo niturwanira UCDA. Kwonka ogwo omwana ku guraabeho akatare karahi? Boazi ekizibu eki ekiriho hariho hariho nanakugambire ngu twine deficit omu service delivery nambwenu waaba nokora wakora sample y'abantu nobabuuza ebintu ebikwatiraine n'obuheereza for example nk'ebeeyi y'amate nyowe ndi chairperson wa cooperative ya Kikaatsi ebeeyi ya you know y'ebihingwa ekiri omu mitwe y'abantu ekiri omu mitwe y'abantu of course abaingi nibatiina kukigamba kwonka ekiri omu mitwe y'abantu n'okugira ngu gavumenti neyenda ngu obe omworo ebone kukora ki? Ebone Kandi ekiri omu kukwebembera. gwawe, itugambire ekiri omu gwawe nka chairman wa Kwonka police. kwonka nyowe nyowe nindeeba ngu hariho consequence okugira longevity omu leadership ni kirungi. Okutuura omu bwebembezi Because ni kirungi. okutuura omu bwebembezi haine ebintu ebi because niku ensuringa stability, stability for a long time na unity. Obwire obu Museveni aba atakaize President Museveni hakaba okaba otakumanya oku buraasheeshe. Kwonka hati noogura eitaka, nootunga ekyapa, nooruga omu Nyankore nooriisa enjungu, ku orikuba kuri okuhinga omwani nooguhinga, okuhinga karutuusi noogi because ori assured of tomorrow. Kwonka haine ebindi ebikufeerereza. Nk'oku waagira ngu buri kintu kigira advantage na disadvantage. Mbwenu hariho disadvantage ya longevity in power. For example, disadvantage y'okubanza ni trust, deficit in trust. Gavumenti Omuntu erikutura weena abantu yaatuura batakigyezo. akarenza emyaka 25 ahantu hamwe, obwesigye nibuteekwa, it is natural, nibuteekwa kuguma nibushuuma. Na waaza kureeba President Museveni obu yaija paasenti ei yaabaire naasingiraho, kuruga 96 kuza 2001, nituguma nitukora ki? Nituguma nitushuuma. In fact na n'obwire bw'akaruuru, amaani nigakoresibwa maingi kugira ngu twasecuringa akaruuru, twasinga opposition. Kandi Mbwenu- otakateera nimuba nimugosagara. Nangwa eky'obutateera twanituteera obuyaga. Okay. So oku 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 hariho oku oku longevity in power haine eki etufereriize. Etufereriize service delivery ya rewardinga abakye because waaba otarewardingire aba, President Museveni akakyega, waaba otarewardingire aba, otahaire esente ezindi gavumenti ekyabaire kitakwituuzaho bakaba bataine magyezi g'okurewardinga Abakubaasa kuhakinga abantu gavumenti. abakubaasa kureka gavumenti ekwataniise. Bakaba bataine magyezi g'okukwata nka budget mpango okagita omu ministry ya defence. You know, abantu abo abaine embundu n'omu deployment bakaba bataine magyezi g'okumanya ngu you know, oine kudeployinga ogu aha shaaha eti n'eti. Ahabw'ekigyendererwa eki. Ahabw'ekigyendererwa eki. Mbwenu President Museveni indeed we amagyezi aine maingi munonga, it is not by accident okuheza emyaka 40. Kwonka okuheza emyaka ye 40 kwine ebi tugasiire kwine ebi kutufereriize. Kutufereriize oku obuheereza burungi because Kandi twine twashanga twashanga budget ya Uganda Kandi obuheereza bwaba butari burungi abantu Boaz, nibateerera bata paramenti 70% NRM, local councils over 80%, President Museveni repeatedly nibamutoorana. How come obuheereza nibubi abantu bo nibasiima? Boaz waaza kureeba attrition rate aha ntebe zoona Abebembezi abatagaruka mu ntebe zaabo. abatagaruka mu bwebembezi Kwonka nabakubasinga abaana ba NRM. Abatagaruka mu bwebembezi ni baingi munonga kwonka twine one constant kuruga 1986 ni president omu offices zoona. Moses namweta champion. Twine constant omwe omu office egyo kwonka abandi nibabasinga ahabw'enki nogira ngu bo nibabasinga nihaba hariho hariho president Museveni aine you know twine ekishushani eki turikumureeberamu n'owekitiinisa munonga twine ekishushani kandi kandi indeed okukwata amahanga 50 okagagaita okaheza emyaka 40 hatariho kurwana you cannot take that for granted na hati ebyo ebiriyo nibikorwa okumaginga waaza kushara n'omuhendo gwa ba memba ba paramenti waaza kushara budget omu institutions zoona eza gavumenti you are not sure ngu haazaho nka president ondiijo naakikora naaguma omu bwebembezi kuheza n'emyaka ebiri. Thank you. Guma mweta Charles, Charles Mwesigye chairman wa veterans kuruga Kyegegwa. Charles Mwesigye chairman wa veteran aba Kyegegwa nagira ata? Nagira ngu Buganda neyenda kuhindura kwehindura America omu Uganda, neyenda kwehindura omu USA ngu ahabw'okuba obu baaba nibataho ekitongore ekyo ekya UCDA tibarabandize kubuuza Buganda. Buganda ekyendeeze akamanyiiro ngu Amongi ayetonde. Ayetonde ki? Nagira ngu n'omwani omwingi gukagabwa NAADS ti UCDA. Nagira ngu Boaz nyowe enteekateeka yangye ebitongore abigaite nangwa bakakyendereze na za ministries. Obwo bari Charles Mwesigye okutuhurira. Aha hariho abandi messages nituza kuba nituzakiira kwonka tukagaruka omu studios ahabw'okuhendera program. Tuzakukozesa edakiika emwe emwe then tuhendere program. Honorato, debate egi ehweta ahabw'okuba Buganda yimukire, sipiika ari aho na NRM eine ebi erikwenda so debate egi ekahweta tukatunga enkora ya win win tukamanya ngu eki twakikora ahabw'oburungi bw'eihanga. Obu naabaire ninkikora aha TV, nkahositingaho Honourable Bright Rwamirama. Kanyontore. Bwine Kanyontore. Doctor. Lieutenant Colonel Doctor. Doctor. Ku yaahikire aho yangye ati Honourable ati nti wangye ati tutagamba aha bintu byatugikwatako. Nteego sebo. Ku naatandikire, twatandika obwe Purezidenti Museveni akaba naahendera omwaka arikugira ngu ogu n'omwaka gw'amaka. Naanye naamuseetingira naamubuuza ekibuuzo kyaba kikwatsire aha ka. Naamubuuza nti eka eyaakubeera nungi eshusha eta? Yangye ati eka nungi eyegyesa abaana emitwarize. Eka nungi Eyegyesa abaana emize mirungi ninga ei tweta emicwe mirungi. Eshomesa abaana. Eshongora abantu kuba abaturagye ba nyenkyakare. Ati nambwenu noreeba ati abo abagurukire bakatemba emeeza omu paramenti. Nkaiwe niiwe ongize ngu tutagamba ahari togikwatako? Akaba atakaherize ruba namurekyeramu ekindi kibuuzo. Yaatagata. Naba yagaruka omu ntebe yashutama twaganira nawe. Okuhendera puroguraamu egi, twena obu turi aha turi abazaire. No doubt ahabw'okuba baingi baine abaana baabo n'abakazi baabo. Tushemereire kwegyesa abaana baitu ngu waaba ori omu myanya y'obushoboorozi otakaafa agagambira eryo. Thank you. Okugambira eryo kyaba ekizibu omu ihanga omu. Nambwenu ninshaba kuri noogira ngu Purezidenti Museveni n'abamwetoreire ba Kadamucunguzi abakuteerayo obusimu mumugambire mazima sipiika ogu arekure. Thank you. RDC, twendere program. Ayebare munonga mbwenu twaganiira ebintu bingi kwonka washoma message emwe y'omuntu ou wayeta Charles niinyenda kumusiima he's online. Bill ekiragiro ekikuza kuhinguzibwa n'eky'omwani gwa Uganda, ti mwani gwa Nkore, ti gwa Tooro, ti gwa nkahi, n'omwani gwa Uganda generally, ekyo ni kimwe. Ekya kabiri, murumuna wangye ku yaanagamba kansara waitu owa Kikaatsi yaagira ngu longevity, Ngu okutuura omu bwebembezi. kutuura omu bwebembezi. Niinyenda kuhamiza abarikutureeba ngu rwangisiriza hamwe n'owekitiinisa Purezidenta Museveni kushanga ngu obu obwire bwona nibakituheereza obuheereza tikiriho by accident. Buri myaka etaano gavumenti ya Uganda neehinduka. Hati bari MP bamwihaho, hati bari aho bamwihaho. Bakihika ahari owekitiinisa Purezidenti Museveni ngu iwe okatutambira otuura otushwekire twena. He is enough for all. Kandi ak'okuha ak'aha muheru. 95 nibwo naatandika kushomesa akaaro briefly. Obwire obwo omuri Kiruhura ku waabotsigwa akamotoka k'omushaija ou baabaire nibeeta Kanyasaani wa Kinoni nari waatsigwa Manzi Mutena. orikushusha orugyendo nari otegyereze ekiroore nari ekindi ekyakubaasa kubaho. Hati Buri famire erimu emotoka n'ebiziga eby'enyima. Mbwenu hati omwana obu waaruga Kikaatsi naayevuga yaakugira ngu abantu babaire abooro. Obworo buri omu mitwe y'abantu kwonka physically baine obutungi bw'eihano. Kenneth, Niija kubeeyongyera. abantu aba Buganda enshonga egi bagikwate bata obutarebeka kubi? Because nawe No, hati noreeba ekirungi tukaba bakimanyire ngu kiri political, bari omu rwanju bagyende n'eihanga ryona. Kwonka sipiika gw'omuhanda gakaba Ah, Boazi, ekintu kiri kuri. Boazi ningira ngu Nkabaire ninkunda ngu of course nitwenda ngu nitureeba ngu akaruuru akahweire aba opposition bakatusinga munonga omuri Kampala omuri Buganda bakatusinga munonga n'aha ntebe ez'ahansi batusinga munonga kandi ekitukwetenga munonga of course ekiri ideal n'okugira ngu ebitongore na n'ebyo ebitsigaireyo oihireho ekikukora sente nk'eza MTN ninga Airtel because ebitongore ebi tukabitondaho ngu bibe corporate organization washanga nka nka Stanbic Bank sente ezekukora bwanyima y'omwaka MTN tukabe nitwenda UCDA na na National Water nazo zikore sente ezo kwonka nitureeba ebitongore Corporate organizations zo nizikora gye bariya abakoperatingire omu losses. First of all tushemereire kubuuza bariya abakukora amagoba ahabw'okuba ni banywani baitu oku bakukitwaza naitwe tukakitwaza. Then tukaikiriza because nyowe nindibetingire omu mutima gw'eihanga tukaikiriza ekitongore ekitakubaasa kukora amagoba ekikusakinga sente z'omuhi w'omushoro ekyo bakakimaginga. Kwonka in reality turi omu politics ndiyo nimpendera mbwenu obu turi omu politics kandi obu twine kukakinga up na nup omu Buganda omuhanda gw'abaganda tutakugambaho because apparently as we speak as we speak Boaz kakye munonga hariyo Titus Tugume aine ataire factory Ntungamo y'omwani so nobaasa kugira ngu omwani hati nituteekateeka ngu nabaasa kuba niwe atwaire CD yakuza Ntungamo yaaza kuza Ntungamo. Thank you. John dakiika emwe tuhendere program. Yes, webale muno. Beeyi ebintu bitari bimwe na bimwe nibitamira ebintu bingi. Omu mate kuba turi kugamba nka aha beeyi y'amate ebizibu ebirimu ni bingi ebya baingi bakumanya n'ebi batakumanya. Aha mwanya ogu turiyo nitugambaho n'obu twakuba tutaine UCDA tihariho owaakuja kubyara omwani gwe gukateerwa enkuba ngu UCDA yarugaho. Tihariho owaakuja kushoroma omwani gwe gwezere akagwanika kurungi gukooma kurungi ngu akatare kabura ahabw'okuba ngu UCDA erigireho ahabw'okuba UCDA eriyo ebenesire akatare. Okay. UCDA eba etakugura mwani, eba etaine bedi, ebaire etaine absolutely tihariho kyamaani ekya UCDA ebaire nekora. Obamp raise ya y'omwani gwaitu kushuutinga majorly ebaire eri it was an intentional policy by government ey'okwongyera amaani omu, Thank you. omu, omu, not only omu mwani but in other agricultural products. Thank you. Nyowe kinkusaba eh, the right honorable speaker abantu really nibaba too unfair for some, to someone for no good reason during that debate Hendera John obwire yes, bwawe. akagamba abantu Sancho na Bana the speaker plenary ekatandika ibiri n'ekicweka yaho saa ikumi akagamba abantu Sancho na Bana 68 nibaruga Buganda 68 Thank you. aha bantu Sancho na Bana Thank you. now omuntu ku barugayo akagira ngu ogu ngu is tribal I really don't understand I think John Obare. Speaker notura twine bingi tutakukiranisa nawe on this one I'm on her side Thank you. UCDA egyende omwana gwaitu gugumize n'omumaisho Thank you. And kwihirira ahari ekyo abantu nshanju na bana bagambire nkagana 8. 8 akaba ari aba Buganda. Mwebecumbagiire mwaba obutagira gye sente Okay. nibwo abantu babaire n'omwani mwingi. Na Rutaaya akarugaho Actually, yagamba. abantu nshanju na bana bagamba 68 ari aba Buganda ekyo nikitugarura aha ngamba erikugira ngu omu democracy the minority will have their say but the majority will have their way. So kukyaza aha karuuru ka kari transparent I think nabwe nitweta Nekyagara kyabe kya NRM. So eventually aba majority nibahinguza ekintu. Twine kwebaza aba Ekaya. Hotel mwebare munonga kutureberera Ekaya Hotel baine buri kimwe omwanya gw'okukoreramu gardens, I mean gardens z'okukoreramu embaga, oburaaro, restaurant, eby'okwerinda, ah'okupakinga emotoka byona baine n'obuyonjo burungi. Ekaya Hotel nitubebaza. Nitwenda kwebaza Omwami Linderera Kenneth okutayayira ku orataahe oturamukize n'omugurusi Linderera ayongyere hati akuhe omugisha oteere 2026 akaruru. Nitwenda kwebaza Honorato Muhanguzi webare kutayayira looya waitu twakukyerereza oine emikoro somewhere omuri Buganda. Uganda kandi? Eh? Nimbarira aha niiwe. Ebi tibiteekateeko bya tiivi egi kureka.